Alun tasingi matohari, alun tantu hari kasiang, nyo bagage kaluah sarang. Layok malayok di udara, layang malayang ili mudi. Pueh mambumbuang masuk awan, nyo manuki tajun randah. Alasan johari, baru nyo pulang. Terima kasih udah klik video ini dan selamat datang di channelnya Kiara Desman. Buat yang belum kenal, kenalin dulu nama aku Kiara Desman. Buat yang udah kenal dan udah pernah lihat video aku sebelumnya, hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ba'a kabar sana, lai sehat, mudah-mudahan sehat sadonya ya sana. Di video kali ini aku mau ngebahas 5 sifat perempuan di Minang. Semua isi pembahasan di video ini aku ambil dari Pitua Ayah untuk anak perempuan karangan Yus Datuk Perpati. Adapun perempuan di Minang terbagi menjadi 5 sifat. 4 sifat yang buruk dan si 1 lagi sifat yang baik atau sifat yang patut ditiru. Inilah 5 macam sifat yang dimiliki perempuan Minang. 1. Perempuan barau-barau. 2. Perempuan layang-layang. 3. Perempuan lawah-lawah. 4. Perempuan anai-anai. Dan 5. Perempuan ramo-ramo. Kalau sana penasaran, apa sih arti atau maksud dari 5 sifat perempuan yang ada di Minang? Tonton videonya sampai habis ya sana. Jangan lupa sana, sebelum masuk ke pembahasannya, aku mau minta tolong subscribe dan aktifkan lonceng notifikasinya ya sana, supaya bisa acuk-acuk basuh sana. Ili ota mudik bagunjiang, mangece asa tangango, kok galaknya badaram-daram. Kadang-kadang indak tahu ujung jopangka, urang kanai tak diagaknyo. Itulah sifat buruk dari perempuan barau-barau. Jadi perempuan barau-barau ini sana adalah simbol dari perempuan yang suka bagunjiang, suka ngomongin orang, atau terlalu kepo sama kehidupan orang lain, sampai-sampai dia lupa ngurusin kehidupan pribadinya. Kalau nio sopan dipandang orang, hendaklah kita bersikap supel, anggun, keibuan, dan feminim. Caranya, bakatolah jo lunak lambui, sabui sakadar nan paguno. Kok barundiang usah barabui-rabui, mangece baganti-ganti. Dangakan dulu tutuh urang, lah tumbuh baru siangi. Kok ndak para lubana, rancaklah diam saja. Karena lidah indak batulang, bibih indak bapaga sana. Sesuai sama pituahnya orang pandai di Minang, bicara itu perak, tapi diam itu emas. Setuju ndak sana tuh? Alun tasingi matohari, alun tantu hari kasiang, nyo bagage kaluah sarang. Layok malayok di udara, layang malayang ili mudi. Pueh mambumbuang masuk awan, nyo manuki tajun randah. Alasan johari, baru nyo pulang. Jadi perempuan layang-layang ini sana adalah simbol dari perempuan Minang yang suka keluar rumah atau suko malala. Padahal di rumah banyak bangkalai sana. Kain kumua lah habis tarandam, nasi lah patui di jarangan, laman basama, sarok batabuh. Sesuai sama istilahnya orang di Minang sana, jika ingin melihat kepribadian seorang gadis, lihatlah rumah tangganya. Jika ingin melihat kebersihan seorang perempuan, lihatlah kamar mandinya. Sana, jadi perempuan layang-layang ini tipe perempuan yang suka keluar rumah. Jadi
kareh lagak keluar lah sana yo. Enggak ngurusin urusan di rumah, tapi hobi malala, hobi keluar rumah. Mudah-mudahan di antara sana ndak do yo yang punya sifat modeko. Kalau perempuan layang-layang tadi adalah tipe atau simbol dari perempuan Minang yang suka keluar rumah atau suka malala. Lain sana sama perempuan lawah-lawah. Perempuan lawah-lawah ini jinak di rumah. Satapa indak keluar, salangkah haram baranjak. Gilo tagak di janjang pintu, gilo mananti tamu sase inggo. Kok bantuannya cando kamati, malangkah tarege-ege. Tapi niatnya salah, pangana sumbang, paham jae, mukasui buruk. Sia nan lalu, sia tapaki. Tiok nan singgah, jadi bangkai. Disasok darah jo daging, dicucui sampai kabana. Lah karabang, baru ditinggalkannya. Jadi kesimpulannya sana, perempuan lawa-lawa ini adalah simbol dari perempuan Minang yang mata duitan sana. Mulutnya manih dibuek-buek, wujudnya cari perhatian, bak tak dayo orang kainyo. Barulah gaduh dilakukannya. Salah satu sifat buruk perempuan lawa-lawa ini sana, meminjam bautang pantang dibayi, ditagih orang, dimusuhinyo, diburuanyo sabalik kampung. Baitu pulo di rumah tanggo, kacio ranggae digaledah, saku suami di pariso. Lain dak ada di antara sana yang punya sifat perempuan lawa-lawah ko. Perempuan anai-anai ini perempuan yang mudah tarambau jo gurawan. Gilo bagadang hati sajo. Alun dijujai nyolah galak, alun digubi nyolah panuru. Jadi, perempuan anai-anai ini merupakan simbol dari perempuan Minang yang enggak punya pendirian sana. Jadi, ibaratnya kama angin nangkare, kakin condongnya. Itulah sifat sia-sia dari perempuan anai-anai yang akan membawa petaka buat dirinya sendiri. Indak mencontoh baku liling, sagan baguru dari alam. Hati gadang nan baturuan, sanangnya sajo nan tabayang, indak dipikian akibatnya do. Sesuai sama pantun orang Minang sana, kabalai pakan salido, mambali ikan tenggiri. Tali buayan sadionyo, kironyo gantungan badan diri. Itulah sifat sia-sia dari perempuan anai-anai sana. Ikolah yang kaditiru sana lambang atau simbol anak gadih Minang. Awa elo bulu baminyak, sayok babungo balik bala. Jinak rasonyo kata cakau, lianyo Allahu Robbi. Kalau awak gadih babudi, batarati di dalam rumah, sopan santun kalau di luar. Pandai basegeh joba dandan, kamapai musti batantu. Bajalan jale tujuan jo maksudnya, bukan malala indak karuan. Bagauh jo nan samo gadang, rapei nan tuo-tuo, nan pantiang bana, jiko membali keperluan, sesuaikan jo kebutuhan. Jadi perempuan ramo-ramo ko sana adalah simbol atau lambang dari gadih Minang yang sempurna, nan rancak, nan patut ditiru. Allah tak pakaian di sana sifat perempuan ramo-ramo ko Allah yola jadi perempuan Minang sejati sana tuh. Di antara 5 sifat perempuan Minang yang udah aku sebutin tadi sana, yang sana pakai kini tuh. Perempuan barau-barau, perempuan nan suko bagunjing, perempuan layang-layang nan suko malala, perempuan lawah-lawah, perempuan yang mato duitan,
perempuan anai-anai yang indak punya pandirian atau perempuan ramo-ramo, lambang dari simbol gadis Minang yang sejati. Sekian dulu sana pembahasan soal 5 sifat perempuan Minang. Kalau menurut sana video ini bermanfaat, tolong kasih aku like, komen, dan share video ini ke semua sosial media yang sana punya. Jangan lupa sana tolong subscribe dan aktifkan lonceng notifikasinya ya sana. Tolonglah sana, subscribe tuh gratis alias perai, indak ka membayar ge sana do. Sampai ketemu di video aku selanjutnya ya sana. Ranah Minang, rancak bana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.